dari Bang Ipen. Buset. Rumah bedongan, rumah Belanda. Cakep. Ada yang kawat kayak besi. Artinya. Gua kagak mau tahu nih rumah dari mana, mau kemana, tapi ketemu gua kudu bilang permisi. Duduk sini, duduk sini. Iya. Kampung apa namanya? Kampung Condet. Kampung Condet. Ya bertemu aja gua. Eh, setan lu. Makal putar malam Jumat. Mampir dulu ke tadi. Ayo datang kamu orang Bang Ipen dan kehormat. Mau diterima sama mati. Kalau makan gua kenalin jadi biji-bijinya. Cakep. Kalau lu udah datang kemari, gua pengen tahu apaan hajatnya. Pengen tahu banget nih. Eh, iyalah. Eh bang, gue jelasin nih ya. Ada siang, ada malam, ada bulan tentunya, ada matahari. Kelompok antara bang lagi mari, kagak bakalan nih. Bang Ipen gua datang kemari. Oh, berarti lantaran di bawah dan kemari pada. Lah iya, lu kira nenek. Eh, buset. Eh bang, kagak salah abang di lemari, tapi saya kagak ada kuncinya, Bang. Artinya? Eh bang, kagak salah abang sama rombongan datang kemari, tapi saya minta tahu ada yang kunci. Siapa yang punya dari orang gua? Eh, buset capung jarum. Eh, daripada lu main dulu abe. Lalu lu banget. Eh, gila lu. Eh bang nih ya, cukup bulan sini, kuburan Islam, biar Bang Ipen ngajiin, biar kan itu perawat udah ada yang punya, tetap aja nih, Bang Ipen bersikeras bakal dijadiin. Oh, berarti lu maksa nih ceritanya? Lah iya, Oke deh. Jalan-jalan ke Kemayoran. Cakep. Hati-hati jalannya licin. Artinya, Daripada nanti kagak kesampean lu pilih mati apa lu batalin. Eh buset sama tuh kata. Iya. Ibarat baju dan tulang basah, masak aja jadi bubur. Biar ayam mati tukang tanah, tapak juga, ayam kagak bakal mundur. Ikan belut mati di susuk. Cakep. Dalam kuali gua lu masak. Artinya, Eh, ini palang pintu kagak izinin masuk sebelum lu benerin persyaratannya. Eh bang, bintang tahun 2001. Bintang tahun 2001. Eh bang, bintang tahun 2001. Berapa banyak kamu punya jagoan? Ayo bakalan ini 1. Buset. Hei, Budi Lumping dari Tangerang. Cakep. Lipin mati dari menantu. Artinya, Masa kuping lu terang-terang, ada pintu jagoan bersatu persatu. Coba lihat gua. Eh, sabar. Lu tau dalam punya awe, pasti itu kali sama anak. Kalau mau tau nama Jaware, nih loncat, gua punya mainan. Eh, buset, cepetan baju kali lu, kecil amat. Lalu, kau jarum. Eh, gila, main dulu abe. Lampu hijau ditusuk ganti naik. Cakep. Perahu lurus jalannya. Artinya, Eh, bang, udah banyak jagoan yang mati. Ini jurus bukannya. Coba. Ini tahu lu. Eh bang, sok aneh-aneh berarti kupu. Rame Jaware jago mau dia. Eh bang, jangan suka makan aduk kalau kamu ikut nih. Eh lu jangan berlaku nanti muka lu bakal poli. Weh, buset, woi, gaya banget lu. Apa ini? Kasih bahan. Masa kalah sih lu, timbang lawan jepitan baju doang. Tidak enak takut lu, baik. Ya, udah dah. Buat cerme jangan diasinin. Cakep. Makan nasinya di kandang kuda. Artinya? Syarat pertama emang udah bener, tapi masih ada syarat yang kedua. Apa tuh yang keduanya? Syarat kedua, Ye. tukang laksa dagangnya malam. Cakep. Jalan motor ke pasar Keramat. Artinya? Eh bang, gua minta ujian cuma bisa berantem, tapi gua pengen harus bisa ngaji. Pengen banget nih. Iyalah. Tunggu kan jadinya uli, uli diuli sampai ini. Gua tonton anak kamu bisa ngaji. Lah gua minta apa bawain. Kau bawain pengen denger gue. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Eh buset, itu juga ada gua bisa ngaji rumah. Kami juga ngaji ya gitu lah. Ya elah lu. Udah dah. Gua mangga bukan sembarang mangga. Cakep. Gua yang satu tolong sedikit. Artinya? Ayo bangga bukan sembarang mangga. Ngaku yang kayak gini yang arep-arep. Alhamdulillah. Berarti boleh nih Bang Ipen masuk kemari. Iya, silakan dah masuk dah. Ngomong Bang Ipen, silakan kemari. Yeah. Oh.